Miss Mathias fan hyn, a beth fi'n mynd i wneud nawr, fi'n mynd i ddangos i chi sut i creu rhywbeth tebyg i hyn mewn Photoshop. Nawr, chi gyd fod yn gallu gwneud hwn yn Canva, ond Photoshop, dyna beth yw'r skills sy'n mynd i talu'r bills i fe. So, beth cyntaf fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i ffail a mynd i gwasgu new. Ac beth fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i dewis postcard, os yna postcard i gael fan hyn nawr. 6x4, fi'n meddwl yw e. So, 6x4 postcard yw e, pixels. Dewis hwnna, ac wedyn gwasgu create. So, mae rhywbeth jyst i ddangos bod e'n bach yn wahanol, mae hwnna gyda fi fyna nawr. Nawr, i cael llun mewn o'r background, beth fi angen gwneud yw mynd i ffail. A mae lot o dulliau gwahanol fi yn gallu gwneud hwn, ond os fi'n gwasgu place in bed, fi wedyn yn gallu ffindio y lluniau, a fi wedi cael y llun hyn, fi wedi creu fi na'n o Dali, ac os chi ddim yn gwybod beth yw Dali, wedyn yr platform AI newydd sy'n creu lluniau i chi. So fi'n jyst yn clico ar hwnna, a wedyn gwasgu place. Ac chi'n gweld, mae'n dod mewn i fi yna. So beth fi'n mynd i wneud nawr, fi jyst yn mynd i newid y maint, so mae'n ffito, a fi'n mynd i roi fyna rhywle fyna. Nawr, os ych chi eisiau hwn i fynd yn fwy neu llai o seis, fi'n gallu sgoro lan. Mae hwnna'n perffaith i beth i fi eisiau fe nawr. Nawr, chi'n gallu gweld fyna, mae da fi'r layer fyna, Beth fi'n mynd i wneud nawr, fi'n mynd i creu layer newydd. So, i creu layer newydd, fi jyst yn gwasgu, mae'n rhaid i go back o hwnna gyda, fi ddim eisiau newid dim byd hwnna, good. Fi'n gwasgu'r plus sign yn fan hyn, a mae'n creu layer newydd i fi. Beth mae'r layer hyn wedi bod yn testyn. So, os fi'n clicio fan hyn, a jyst rhoi hwnna mewn fan hyn, a fi delay hwnna gyda, so angen fi delay clico fan hyn nawr. A fi'n mynd i tico mewn yr enw yr Greek philosopher hyn, ac dyna fyna yw e, Hera. Clico fan hyn. E-R-A. Nawr, os fi'n rhoi testyn mewn fel hyn, fi'n gallu gwneud e'n llai o seis. Fi'n gallu gwneud e'n llai o seis neu fwy o seis. Neu fi'n hefyd yn gallu stretcho fe, chymod, fel hyn. Os fi'n gallu control, chi'n gallu newid e fel hyn hefyd. Ond dwi ddim yn dda iawn ar gyfer creu paragraffau. So, beth i fi yn gallu gwneud hefyd yw, os fi sy'n rhoi paragraff mewn, dwi yn gallu clico'r tyna, gwasgu shift, a wedyn fi'n gallu gwneud fel text box. A chi'n gweld mae text box gyda fi fyna nawr. A beth fi'n mynd i wneud, dwi yn mynd i rhoi mewn y quote yna nawr. Ac os fi'n clico lan fan hyn, chi'n gallu gweld. Fi'n mynd i ffindio un arall gyda highlighter. So the only thing that is real is change. The only thing that is constant. Fi'n mynd i tefyd. Bydd o'na bron fod yr un peth o'r nhw. So, fi'n mynd i copio hwnna nawr, mynd nôl i fan hyn, ac beth fi'n mynd i wneud yw glido hwnna mewn. Nawr is, the only thing that is real is change. Chi'n gallu gweld, mae fe fyna. Nawr, mae hwnna bach yn ddiflas. So, os i fi eisiau cael hwnna i edrych bach yn well, gallu ni rhoi border a pethau o gwmpas. A dyma ffordd fi'n mynd i wneud hwn nawr. Fi'n mynd i clico ar hwn, bwtwn dde, a fi'n mynd lan i blending options. Chi'n gweld blending options yna? So, mae blending options, mae hwn mynd i ddod lan, a beth ni'n eisiau yw'r stroke. Stroke. So, os fi'n clico ar stroke, mae hwn yn dod fyny, chi'n gallu gweld, mae hwnna yn glas, so fi'n gallu gwneud hwnna bach yn fwy o seis. A beth sy'n digwydd, chi'n gallu gweld? Fi'n gallu gwneud hwnna bach fwy o seis, ac hwnna'n edrych yn eitha neis ydy. Nawr, gwasgu nawr. Great.
Nawr, os o'n i sy'n gwneud stroke arall, gallwn ni wneud hwnna to. Mynd nôl eto fan hyn. Right click, blended options. Mae hwn yn dod fyny. Ac fi yn jyst yn gallu gwasgu. Plus, fi'n gallu clico ar hwn. Rhoi gen ddi fel hyn. Ac ych chi'n gallu gweld bod e ddim yn edrych bod e wedi newid. Chi'n gweld? Mae dwi ddim yn edrych bod e wedi newid. Ond os fi'n neud y stroke yn llai, chi'n gweld? Chi'n gallu gweld? Mae hwnna'n edrych yn gret. A dyna ni. Nawr, os ych chi se symud hwnna o gwbl, gallwch chi clico ar hwn nawr a gallwch chi just troi e. Wneud yn fwy o seis. Neu gallwch chi troi e taw bach. A dyna ni. A gallwn ni symud e o gwmpas wedyn, a wedyn just clico fan hyn, wneud yn fwy o seis. OK. Ac os chi'n mynd nôl wedyn i newid rhywbeth fe'n newid, chi jyst yn clico ar y stroke. Mae'n agor fyny fan hyn, ac ych chi'n gallu weld